IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ti LG Vintar agsibo to sold out amin ti bitbit nga produkto iti 4th Annual Hawaii Philippines Business Symposium and Trade Fair anaangay iti Honolulu, Hawaii. Kunan ni Municipal Tourism Officer Erwin Sugitan, umabot ti $2,000 tinda naglakwan kas iti sapatos, sandal ken bag nga naaramid manipod ti Inabel. Napalaos ti panagyaman da kaditi Ilocano iti Hawaii, gabot ti panang sapuyot da kaditi bukod da a produkto. Kung natin Municipal Tourism Officer, ado kumapay iti mga gumatang ngem alisto nga naibos ti intugot da a produkto. Ti grupo ti LG Vintar kat karamang delegasyon ni Governor Cecilia Arta Marcos nga nagturong iti Hawaii. Damag iti Hawaii, Idol Denny Zalipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.